Skoulmoù martolod. Ober ur skoulm aes. Al lagadenn a ran gant ar penn berr o lakaat ar penn berr a-dreñv ar penn hir. An eil a ran o tremen ar penn berr dreist ar penn hir. Dindan al lagadenn gentañ e tremenan ar penn berr ha goude hini war-du al laez en ur sachañ ouzh an daou benn e stardan ar skoulm. Ober un skoulm plat. An daou benn berr ha gwraziañ ar penn berr a-zehou a dremen dreist ar penn berr a-gleiz ha dindan da-heul. An daou benn a lakaan war-du al laez, ar pennoù berr ha gwraziañ, ar penn a-zehou a dremenan dindan mui dreist ar penn a-gleiz. Ret eo da daou benn an tu kleiz hag an tu dehou tremen dre memes tu al lagadenn. En ur sachañ ouzh an daou benn berr ha stardan ar skoulm. Ober ur skoulm taket. Ar penn hir a lakaan a-zehou dindan ar taked gant ar penn berr a ran un dro. Dreist ar taked e tremenan ar penn berr war skizh. Dindan ar skizhenn ar skizh war-du biz all an taked. Treiñ a ran un tro-dro ar biz, dreist an dindan da-heul. Anezhi eo graet. Ar penn berr a tremenan war skizh dindan ar skizhenn diwezhañ evit ober an hanter-glaou ha gennañ ennañ. An hanter-glaou a stardañ mat. Ya, an hanter-glaou a stardan mat. Ober daou hanter-glaou kabellet war un arbil. Div lagadenn a ran d'ar memes tu, kroaziañ a ran anezho evit lakaat an daou benn e-kreiz. En-dro an arbil e lakaan anezho, en ur sachañ ouzh an daou benn e stardañ ar koulm. Ober daou hanter-glaou kabellet war un organell. Treiñ a ran tro-dro an organell gant penn berr ma fenn-fard. Kroaziañ a ran ar penn hir o treiñ war ar memes tu evit ober un dro all. Ha lakaat a ran ar penn berr dindan al lagadenn diwezhañ. En ur sachañ ouzh an daou benn e stardan ar skoulm. Ober ur skoulm stlejañ war un arbil. Ar penn berr a zaoubennan hir a-walc'h. Hir a-walc'h. En-dro an arbil e ran tri zro gant ar penn daoubennet. Dindan ar penn hir e tremenan lagadenn ar penn berr daoubennet. Dindan ar penn hir e tremenan lagadenn ar penn berr daoubennet. Al lagadenn a lakaan tro-dro an arbil. Tro-dro an arbil. Mat. En ur sachañ ouzh an daou benn asambles e stardan ar skoulm. Ober ur skoulm krapin. Ar penn-berr a dremenañ dre an organell, un dro hanter a ran. Gant ar penn-berr e ran daou hanter-glaou en-dro ar penn hir. Ar penn-berr a droan tro-dro ar penn hir dreist ha dindan da heul, tremen a ran an penn-berr dre al lagadenn. Graet ouzh an organell. An eil hanter-glav a ran o treiñ war ar memes tu, en ur sachañ ouzh an daou benn e stardañ ar skoulm. Ober ur skoulm kador. Doare ordinal. Ul lagadenn vihan a ran ar penn-berr a-us. Treiñ a ran tro-dro ar skor da stagañ gant ar penn-berr. Tremen a ran ar penn-berr dre al lagadenn vihan eus an traoñ d'al laez. Tremen a ran ar penn-berr tro-dro ar penn-hir war-lerc'h ec'h adtremenan anezhañ dre al lagadenn vihan eus al laez d'an traoñ. En ur sachañ ar penn-hir en un dorn hag ar penn-berr en dorn all e stardan ouzh ar skoulm. Doare prim. Ur skoulm-red a ran. Ar penn hir o redek, ur skoulm simpl graet gant ar penn hir hep tremen an holl penn. Treiñ a ran ar penn-benn tro-dro ar skor. Treiñ a ran ar penn-berr tro-dro ar skor da stagañ. Tremen a ran anezhañ dre lagadenn ar skoulm-red hir a-walc'h. Sachañ a ran ouzh ar penn hir en ur zerc'hel korf ar skoulm-red. N'eus ket mui ezhomm derc'hel er penn-berr, betek ma vo eilpennet ar skoulm. Sachañ a ran ouzh ar penn hir evit stardañ ar skoulm. An eil wech. Doare prim, an eil wech. Setu. Echu.